Ja, siin tantsuplatsil on läinud käima suur simman ja hetk tagasi sai tantsitud üks suur puntratants. Õõtsa vägilased alustavad lava pealt kohe hetke pärast, aga mina leidsin siit ühe rahvatantsuansambli, kes just parasjagu mööda kõndis. Kes te olete ja kus te olete? Me oleme Seto pererühm ja Tallinnast ja Värskast. Seto pererühm Tallinnast ja Värskast, Setomaalt, jaa. Kes on Tallinnas käed püsti? Ja kes on Värskas käed püsti? No väga hea, näha on, et Värska on väikeses ülekaalus. No mis oli kõige toredam tants täna tantsu peal? Kirisaba lind. Miks just see? Sest me ise tantsisime seda. Kas kogu pererüht tantsis seda, jah? Nii, aga kes on koos ema isaga siin? Sinul on ema isaga, kus su emad isa on? Tantsivad. Kus kohas nad tantsivad praegu? Praegu lähevad just lavalt ära. Nad olid selle suures tantsid. Aga kellel siin selle tantsurühma juures on ema isa kaasas? Sinul on ema isa siin. Kus nad sul on? Ole ja tutvusta siin oma. Aha, siin on esä, on siin, jah? Ja. Aga ema ka on? Ei ole. Ema vaatab. Ema vaatab kodus. Pead saame siit emale saata tervitusi. Kuidas on see nädal Tallinnas läinud? Väga hästi. On läinud hästi. Päikseliselt ja nagu ilusti oleme päikest saanud ja kõik on rõõmsad. No on, väga hea. Kuidas siis nagu tänane see peopäev ka läks? Mis need tantsud olid, mis teile võibolla kõige rohkem korda läksid peale selle, mida te ise tantsisite? Mulle meeldis 6. ja 8. klassi repertuaar. 6. ja 8. klassi. No, sa oled ise ka sama vana enam-vähem. No väga tore, siis on tore. Kuidas isale üldse nagu meeldis, kuidas isa üldse sattus tantsima? Nagu ei ole väga tavaline, et mehi ikkagi pigem meelitatakse tantsima. No, eks mul on see tantsupisik ikka sees olnud ja nüüd õnnestus sellise toreda seltskonnaga see vahva teekond siia tantsupeole läbi teha. Suurepärane minu esimene kord. Ja ikkagi pererühmad tõepoolest esimest korda, nii et kui järgmine kord tuleb kutse ja võimalus, olete kohal? Kindlasti. Ja. No väga tore. Aga ja nüüd siit saab saata Setomaale kohe ühe tervituse kõikidele, kes täna seda pidu vaatasid. No sellised meeleolud siis Setode poolt, aitäh teile! Ja meie läheme siit peoga edasi, vaatame kohe, kuuleme, millist pillilugu praegu tantsuks pakutakse. Pea siis kainasse siis ma, rõusin ma siis ülesse. Arsi pea siis kainasse siis ma, ja kuulin kunde juurde võtta, ta juurde tõtta, sest iga vesti talle kuulun, sest iga vesti ta kuulun.